Fight करके आज आया है, कैसा लगा आपको जो आज चंद्रकांत देवर्मा की तरफ से आप लोगों का कोच जो आप लोगों को सिखाया, कैसा लगा आपको? मुझे तो बहुत अच्छा लगा, क्योंकि हमने बहुत, मतलब, मेहनत की है इसके लिए, मतलब, 3 मंथ्स, मतलब, मैं तो अभी स्कूल के स्टूडेंट हूँ, मतलब, स्कूल से भी मुझे, मतलब, ठीक से फुर्सत भी नहीं मिलता। फिर उसके, मतलब, मैं ठीक से, मतलब, प्रैक्टिस भी नहीं कर सकता था, इसलिए मैं, बहुत अच्छा लगा मुझे ये मिलकर। इतना शॉर्ट टाइम में आज चैंपियन होके भी आया आप। हाँ। तो क्या मैसेज देना चाहेंगे जो देख रहे हैं? मैं बोलना चाहता हूँ कि, मतलब, हमारे नेक्स्ट जनरेशन के, मतलब, बच्चे लोगों को भी कि वो लोग भी खेलना चाहते हो तो, मतलब, हम सब सपोर्ट करेंगे। तो कैसा लगा आज आप, जो एक इंस्पायर ऐसा कोच है आपके साथ? बहुत अच्छा लगा। आपको जो इंस्पायर करता है, इसके लिए कौन सा चीज़ है जो इंस्पायर किया आपको, जो इस फाइट में आपको जाना पड़ा? मुझे तो, मतलब, हमारा गुरु चंद्रकांत देवर्मा सर का, मतलब, उसका, मतलब, वो जो मेडल है ना, वो देख के मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर मिलता है कि मैं भी, मतलब, फ्यूचर में जाके ऐसा बनूंगा, मतलब, तो, हाँ। इंस्पायर मिल जाता है। तो जब फाइट किया, तो उस समय आपको थोड़ा nervous feel? Nervous हुआ था, बट मैं ये सोच के फाइट किया था कि मुझे ये फाइट जीतना ही है, मतलब, ये मेडल मुझे लेना ही है। Chwng to tabuk nok saimanno mankha, chwng West Bengal o thangwi K1 kickboxing thwngwi nai champion wngwi phaikha. West Bengal ni bo jaga thangmani? West Bengal Kolkata Rongoli Mall, Digha Hall. Koi tarikh o thwngmani norok omo? Chwng chini match to game hwnkhe 28 by 29 o wngjago ta. Chini match kisa late wngkha, abo bagwi 29 wngkha. Bwswk round rok thwngna nango? Round to 3 minute, ek round, ek round khe thwngna nango ta. Hwnkhe ang khe ani weight o direct ang final o se thwngsu. Ani weight o borok kwrwi. Aboni bagwi da. Saboni thak tharmung bai nwng thamani? Ang hwnkhe ego ani sir, ani coach, Kro Chandrakanto. Bo bora nwng hai khe agi rogo thwngkha? I bo agi thwngkha, world championship thwngkha, bo Bangkok o thangwi international khlaijak. Bahai ma tong tini norok je aswk kostoni bisingtwi nokni coach bo norokno kwbangma kostoni bisingtwi phwrwngmani ba kaisa to achievement mankha, jeta first rank o sokpaikha hinmani, bahai ma tong tini je nini coach aswk jotoi norokno tini kosto khaiwi phwrwngwi twrangwi kwplai bo khairwi tubukha ba bahai ma tong sakha? Abo amswk kai sajaknai kok, mane khai pura bwkha mane aswk khe tongthogo je chini coach obo hai khe kosto chwngno 3 mas jora riwi nai training khai riwi chwngno obo hai khe champion tubu rima bagwi onek onek belai no mane khatung khajak belai no hambai ma rwo chini coach chini sir no. Bolai phuru nwng bo jaga bo jaga bui nwng kwplai wngkha? Puila hwnkhe ang bono direct no knockout khaina hinwi thangma se. Acha. Hwnkhe ang no phungsa ri sikrakha. Nono puila rikha? Ang kwlai thangkha. Aboni pore hwnkhe ano ani team borok support khlaikha je odi odi khe thwngdi hinwi nai. Hwnkhe ang yathego kick rok rikha, point nakha, aboni pore mwkhang bukung rogo punch khlaikha, aboni pore bono gong riyakoi ni rok dakha ta, yakung guri rok bai bukha, hwnkhe point mankha, ang no mankha to bisi rok point. Mane phungsa bai no Tiprasa ni phan phwnangwi rikha hai da? Bahai rok ma tong? Poila o ang bono direct no bahari kick na thangmani ta. Hingke bo aphuru yak chagwi riwinai ang se kwlai thangkha. Joto poila khe kosto thangkha ang. Aboni pore khe ang bono naiya khe game thwngna ta. O jaga bo da game plan tongnani na nwng je Abo nijini technique tongkha hingke tei belai no chao ta. Hingke tabuk je nongni coach Chandrakanta Debbarma je nongno chubawi obo hai khai phaimani. Kaisa obo hai sport ni school kaham khai Tripura o bo ba o amchai bo tongnani nango nini khada khai bo bahai uansuk? I, tongnani nango, chwng practice khaimani to belai no kosto, belai no chwng hard work bo khaikha. Baijal ground no chwng puila khlaimani. O jaga o thangnani phainani lai sunani kosto bo wngo, chini to gym hall rok kunu kwrwi, sir ni bo kunu kwrwi. Obo khe chwng belai kheno hard work khlaikha, ulo last o bini sir ni nogo thangwi nai chwng khlai laikha. Kosto din salsa hingke chwng watwi watwi hingke no chwng practice o khlai maya wng thango. Din salsa khe mane jaga kwrwini bagwi. Jaga kwrwini bagwi. Din salsa khe chwng watwi sek sek phano ma khlaikha, abo video clip o tongo. Hingke chwng oboni bagwi tabuk chwng naio je chini bagwi kaisa hall ba chwng practice khainani bagwi subida naio ta. Tripura ni koijon rok thangma norok thangna bagwi? Tripura ni chwng fighter hingke soi jona thango, hingke chini coach sir bai hingke sat jona. Acha, nok tam tam belt rok ma mukha, medal rok kiya sakha? Ang chwng hingke khoroknwi champion mankha ba gold medal tei title belt mankha amateur ni, hingke tei second position ni, bo hingke pro fight ni runner up mankha, hingke tei jotono second ni silver medal ma mankha kha ta. Okay. Media friends no belai belai hambai, tini oro chwngno lamsokma bagwi. Tamni hingke chini ma ekta khela tongo, K1 Federation ni hoite chini Khowai district ni chwng thaka, thangwi akoni Kolkata oro amateur K1 Open International Championship thwngwi kha, hingke aro thwngmani hoite chini cherok tini chini fighter rok jotono title belt bai medal twi phaikha, hingke belai no khakchangma mankha ang to, hingke jara first of all ang hambai rwna muchungma hingke chini parents rokno, chini fighter ni, chini fighter rok parents chini student rok tini obo hai khe support khaiya hingke tini borok bo thangwi thwngwi manglak kamo. Aboni bagwi belai belai no hambai parents rokno. Hingke chwng to tei chini next upcoming teisa international championship tongo, chwng aro teisa participate khaina thanai. Acha, o je fight khaimani obo, bo hai khe khaika tei koita round ni pore tini kwplai wngkha? Actually, chini bo fight hingkai to 3 minute khe wngo, 3 minute to borok tinta round fight khaika, hingke bo khe hingkai to puila swkang to Kerala ni bai first bini opponent kha, aro bono chen kha, chen man pore bini last final sogwi kha bo bini opponent Sikkim ni bai, Sikkim ni pore tarpore bo direct title belt makha. Hingke bo to heavy weight o thwngo sini aro. Hingke bono to direct final o. Hingke aboni bagwi bo kaisa match no thwngkha, aro pura 9 minute, hingke aro thwngmani hoite bo kwplai wngwi jidi title belt makha. Acha, kisa se confuse tongo. Obo ki o WWE bwlai ma hai khe bwlai lai na bo bahai obo? Actually, WWE to abo bai kisa mo different tongo. Chini mo to K1 professional fight. Hingke abono hoite chini mo kisa boni to khali chini mo gloves tongo. Tei head guard tongo, obo hai khe. Kisa different wngo. Hingke tabuk international o borok sogwi abo hai ja? Borok international tabuk mo. Tei tal bwswk ni pore rogo borok no international fight khaimani? Mo international game no. Acha. Hingke actually chini mo game tongo international, jodi no kaham khe thwngwi best khaikha hingke aboni pore chwng night fight dio, pro fight wngnai, hingke aro bongno chance rinani obosoi ang chai tongnai, bong training bai kaham khaidi. Norok je Kolkata je thangmani, buphuru thangmani, koi bwswk somoi na romwi norok o game yo? Chwng actually chini train tongmani 24 tarikh o, aphuru to chini Haflongo lama hamya wngwi chwng train cancel wng thangkha, aboni pore chwng 26 o no flight thangkha. Chwng emergency flight ticket tanwi akono, 25 o chwng flight bai thangkha Kolkata. Nini student rokno phwrwng phuru kun jwngjal rok phara phaikha? Jwngjal phai bol je chini to actually ani to gym kwrwi. Hingke chwng puila swkang start khaima to chwng Baijal ground no start khaikha, aboni pore to kwbangma oro misil meeting kha, aboni pore chwng jaga maya wngkha, hingke tarpore hingke bono ani nogo twlangwi no bongno ani nogo toniwo no chari khani akon game ani hoite mansak, ani game hoite mansak bongno ani nogo toniwi no akono training khaikha. Koi mas rok phwrwng khna joto bongno? Bongno 3 month phwrwngkha. 3 month. Jora kaisa o nwng bo obo haino phatar rogo sogwi kha nwng bo obo thwngmang thwngmang. Hingke bobo hai inspire wngwi tini nwng abo swk cherai rokno nwng twiwi tini nwng obo hai khe tei bo borokno bo nini haino nwng swnamnani thangwi tong, tam bobo inspire khaikha? Inspire hingke to actually ang bo swkango kwbangma event thwngkha, ang World Championship bo thwngkha, thwngmani pore borok ano nukha, ang bai kwrwngkha, hingke borok sao je chwng bo thwngnani sir chwngno bo training khairdi, hingke ang saka most welcome, ang to kemno nai ya. Hingke phaiya koni borok bai ani hoite je mama bongno ang training khairiya kono. bongno twlangwi akhorni thangkha. Tabukni cherairokni drugs rokno tei nwng bobo hai sana muchung? Drugs no tei actually ang tamo sanai abo to chini social media no hoito kwbangma borokno nugwi tongo, bahai khe choli tongo, abono tei to ang tei koi bar sachinai. Aboni bagwi ang bongno kaisa no message rwna muchungo, borok bo kaham lama phaithung, even chini Tripura hao, India o kwbangma event sport cholio. Just jaga phano thabwi borok thwngwi mano ta. Tini je o belt je twijak nukmani, obo khai bobo bobo belt tong oro? Oro hwnkhe under 17, bongni junior rokni title belt, hwnkhe mo hwnkhe senior heavyweight ni title belt. Obo ki kono first, second, bo position rok rank o di? Borok hwnkhe first no. First no na? Hwnkhe Tripura no first? Tripura no first, hwnkhe K1 ni title belt twi phaikha Moni Dotto, hwnkhe tei Amir Debbarma. Nwng je phwrwngmani bisingo first tubumani ba, nwng khai bwswk jotoi khatung hai ma tong? Ang to tamsana ang to belai belai no se khatungjak, tamni ang niji bo je saimaya je chwng o level o sokpai hinwi, aboni bagwi belai no ang khatungjak, tarpore belai no ang niji niji khusi wngjak ta obo hai. Beno tei je lukurok oro phaino no lamsoknani nwng bo bai hambai yapharna muchung? Lukurok tang belai belai hambai yapharna muchung, tang khe first time ano obtwi khe lamsokma bagwi, aboni bagwi jotono no belai belai no hambai ani hamjakma tei yapharo chini team K1 Federation ni. Khe norok tabuk oroni simi biyang biyang thangnai? Norok oroni simi tabuk biyang jidolo thangnai ba? Abole saimaya, abo tabuk chwngno je lamsoknai rok borok chwngno borok twlangno, chwngno biyang bo twlangno abole saimaya chwng. Bong ukolok ukolok ma thangnai chwngno to bong rok bahai khe twlangno abo chwng saimaya.